Shalom horas dihita salutna, manang di dia pehita maringan. Tikian jupang de pehita dalam YouTube ABM Ministry na hami na tulu na poso ni Tuhan, amang pandita M. Mutasoit, amang pandita E. Purba. Horas tuhita amang pandita. Sehat Horas, betul sudah. sehat. Puji Tuhan, puji Tuhan. Noaing alana amang pandita El Syanipar lagi orang sehat, asa tatanyakon, asa di minggu depan, boy rap dohot marsiajar parsiajar sekolah sabat dalam edisi bahasa Batak. Noaing parsiajar ta parsiajaran palimahon. Uluan ni parsiajar ta panindangion ni halak Samaria. Ayat syapilon narijaha amang pandita purba di sabat botari. Pasama tu amang pandita. Aisyah Pilot dihita di inat Mesian Johannes 4 ayat 42 songonom mah hatani debata. Gawe di dok nasida matu boru-borui. Dang be alani padok mi ubain na porsea hami. Ainunga hubege jala hutada hami sadiri. Ibana do tutu si palua portibion. Songani masahatna. Oke, martang yang mehita, martang yang mehita. Ale amanami nadi banua gincang. Puji-pujian hasangapon mariho ale Tuhan. Dison naing marsyajar dohami. Sian persyajaran sekolah sabat nami. Urupi hami. Marhite todi perbadia. Aka naposom napatorakon persyajaran sekolah sabat napalimahon. Seanggiat marhite channel ABM Ministry on. Gabi gudang halak mangatusi hatam nabaria. Gabi pasu-pasu mai tuganup akajolma na manoton YouTube channel on. Pasu-pasu amang pandita M. Hutasoit. Pasu-pasu amang pandita E. Purba. Pasu-pasu amang pandita E. Ye Simanungkali. Hupangido hami ma sesama dosa nami marhite Jesus Kristus. Amin. Baik tuhita salutna amang daina di sabat botari persejaran di sekolah sabat di edisi bahasa Batak di dok songonon kutipan di persyaratan ditiki ni Kristus hot do ia paralehon ganum halak Yahudi say ai margogodo lau pasidikon halak Samaria. Noaing marsajar mahita di bagasan saminggu na di patorang na poso ni Tuhan di hari Minggu 27 Oktober na di patorang amang pandita E. Purba sada suku-sukun di amang pandita E. Purba suku-sukun na songonon amang pandita ahado amang pandita barita na manuku Yesus mamolus sian luat Samaria. Pasa matu amang pandita E. Purba. Muliate di suku-suku nai. Ahado ang padita barita na manugo Jesus mamulus yan luat Samaria. Molo tabuka parsejaraton adong sara barita ima halak parisi marnida ia akka sisian ni Jesus
gumodang madidihon halak asasian akasisian ni si Johannes Padidi. Nama saya olo patubuhan perbedaan di tonga-tonga ni sisian ni si Johannes Padidi. Dohot sisian ni Yesus. Jadi lama Yesus ditadik koma luak Judea. Alirok ko Johannes Padidi malus na songonon. Aso nang gawi perbedaan ni. Idok ko ni mana songonon. Oma balitana. Yang go iba na patut lam gadda lamoru ma anggo au. Dung sai nolo dolau pasidikon perbedaan Yesus manadikon luak Judea dungi lau ma tu Galilea. Jadi suku-suku ni ada barita na Yesus mamulus yan luak Samaria. Multabu ka pa sa jaranon, mamulus si Samaria imadalan na zumonok. Alay tahe, dada holani dalan na adong. Hala Jahudi, natugudi patik somal na mamulus siya dalan na dumaw. Imatukan habisarat do pak perea. Hala Jesus dang dipilih dalan na dumaw. Na jumene do dipilih Jesus. Jadi mamulus memana sian luat ni Samaria. Laos pajut po memana di sumur ni si Jakub. Dohot buru-buru Samaria. Ida mabayad Jesus. Buasa gabi mamulus Jesus sian luat ni Samaria. Alana mamili ti mana dalan na jumenek. Dang dipilih Jesus dalan na dumaw. Ima sian dalan na somal di dalaton hala Jahudi. Ima taringot ni iyamang padita. Bahasa dipilih. Bahasa Jesus mamulus sian luat Samaria. Muliake. Lanjut, Pendeta Purba. Manukun. Muliate. Molo nung patorang nakisotik taringot ni bahasa Jesus mamulus sa luat Samaria. Tamang pendeta utasoy sonari. Ahado mang paditan na didok ni padan narobi mangihutton hata ni Jesus na madok aik hanguluan. Pajupa Jesus kan tubur-buru Samaria. Jadi adong hata ni Jesus taring oni haik hanguluan. Dia do yang mang padita madongan muliate. Mauliate amang pandita purba di suku-suku mulai. Ahado nanidok ni pada narobi mangihutton hatani Yesus nama dok diaik panguluan. Siap pada narobi tu pada naik baru manang tu sahat tu tikyon yang go aik tung macai perludo pakyota nagabe bohal di ngulutan. Mula tapi pikir-pikirin orang tarimang-rimangi aik mula suarong aik ngado na masa di ngulutan. Jadi anggo aik tung macai perludo nagabe bohal di ngulutan. Mula suarong aik bisa ba koring-koring doda. Mula suarong aik pakyota, maridi, manuci, minum, tos do hosata. Ido makana hina porlu ni aik. Digobar hodo aiki ima Yesus Kristus. Aik hanguluan. Ima debata. Jadi, molo marsi hohot tita, tu debata, sarupa mai kita na mabaor aik dihanguluatta saleleng nilileng. Artinya mamulus tu hatta Yesus dingolutta Yesus mata pakke songo di ayat 10 na nirok na tubur-buri dong ini na Yesus mangalusi bana sai mangulahi mauas donasa na minum siena ikon. Alay na manginum aik silihonokti na sotupa mauas bei rodi saleleng mileleng na. Ayang go aik silihonokti gabe mual doi di bagasan ibana nama baur
saha rodi hanguluan si saleleng nilelengna. Ido bana didok Jesus do ay hanguluan. Mula temang pandita. Baik, Baik mula kali. tenggodang tu Pandita Huta Soit napat orakon sada persiaran di hita di hari Senin nuaing suku-suku matu Pandita Purba ya asa di patorang perserata di hari Selasa. Songon dia do amang Pandita alus ni Yesus tu pangidoan ni parampuan ni. Boleh ate di suku-suku na pinasahan ni amang pandita si Manukalit. So dia daong pandita alus ni Jesus tu pangiduan ni parupuan ni. Di sana dong barita dua na binahin ni Jesus tu ala Samaria. Lehonok kumatu hamu rohane baru do todine baru ima barita na parjulu. Barita badua hon ko Jesus jala lehonok kumato diku tu bagasan ate-ate muna. Dibagi hala Samaria haton otomatis siyan na binereng ni hala Samaria di panggulun ni nasida on barita na asing alanya ha bangsa Yahudi dang hea mardongan dohot bangsa Samaria ala di do Jesus lehanokku di hamu rohane baru do todine baru jala liano ni Jesus menna todina tu bagasan ati-ati alerong pangidion ni perempuan ni halus ni perempuan ni dia hanguluan na diro Jesus na pinatorang ni amang padito to sinakingan tapi ya si songoni maleho diaw tuan asa unang be mawas au jala unang be serotuson manahui ima pangiduan ni perempuan Samaria tu Jesus tapi ya si songoni malean aso nang loja be manahui tu sonin alia ado halus ni Jesus tu perempuan ni taringot tu pangiduan nai di soni dokon didok ibana aik na nidok Jesusi ka mabani mana asa unang berotu sumuron dalan mai dang pajupang doho jol mana asing alai uli idaon hatai marhusol doho tatop si Jesus mangido aik tu perempuani gawe perempuani mangido aik si inumo tu ibana songgot di pausol Yesus pakatayoni jala di pangido ibana do tu perempuan ni asalau majo dongan saripena dungi romusek buasa ma di si songon gay mubah parangan ni perempuan ni di si ima ibana margogo manabunihon nguluna alai tarjahani Yesus do anggo nadong di bagas rohani perempuan ni iko boluson na do nama sai asa dapat hamaluman ay dokon nyo nyawai tison adorang rohaon radilaho majakon baga-baga na lao si lehonon nay iko jumulo ma ibana lao manadda dosana dohot si paluana ido alus ni Jesus iko jolo ditadda dosana jala ditadda ise na paluwa ko ni mana makanda ko Jesus jo maripem. Jadi son dia do alus ni Jesus pangido nei pangido imana lemma ay hangulo niya sonong pula sonong mawas biabe nong pula loja bia roto son la mana hui na aliro ko Jesus jo mari pemin asa tong di barita ho Jesus dang holat tu perempuan ni ale tu sudeno bege sa do turi peni alak Samaria imamul alus ni Jesus taling suku-suku no mardong moliate. Jadi ima suku-suku ni pandeta si manukal inaking taringot ni alus ni Jesus tu perempuan ni. Sonari amang pandeta Huta Soit gabe tubo do suku-suku diaw. Moliro ko Jesus nakingan ikod iboto do sana jala diboto ise si paluay mana. Ahado amang pandeta binan ni Jesus law patuduhot tu perempuan ni.
Ay di boto ibana do akan nabuni di ngoluni perempuani. Jala songo dia perempuani nama nangihoni. Ado di patudu Yesus jala bado Yesus nala patuduhon tu perempuani dari bagas sarohana. Mau lihat ya amang pandita tasoy. Mauliate di amang pandita purba kahado na dipatuluni Yesus tu perempuan. Jadi dung dilean boru-borui manak perempuani minum Yesus di Yesus ma di ayat 16. Dung ini na Yesus mamado ibana. Lau mahojolo. Jo madonga saripem. Dungi mulak tuson. Roma boru-borui. Dia lusima. Dang madonga saripe au. Dung ini na Yesus ma. Tohor padok mi. Naswarong sinodukmu. Ay nunga lima hali ho mardonga saripe. Ay bawa na di ho inuaing. Dang donga musaripe mi. Asa natutudo nanido mi. Di boto Yesus do naung lima hali mar donga saripe boru-borui. Jadi songon na tarhalo ngang ibana. Ubegei. Dunginin na boru-borui mamado ibana. Aletuan. Panurirang doho huida. Akan nabuni na di boru-borui. Di boto Yesus jala di pasahak ibana. Aletuan panurirang doho hapeni. Panurirang doho huida ni. Dunginin na Yesus mamadok boru-borui. Porsea maho diaw. Inang. Naroma tikina. Kewedang pola be. Dolokon. Manang Jerusalem. Pertanyaan tuame. Alana porsea do nasida. Di hatani Yesus. Didok Yesus do. Molo marsoba. Halak Samaria di dulu. Manang di Jerusalem. Tusido. Alay molo Yesus pabuahon. Tak perekot dulu kamu martanyang. Tak perekot dulu kamu marsoba tuau. Manang tu debata. Manang di dia pe kamu marsoba. Ainunga di patarida ho Yesus dirina. Bahwa Yesus doa. Si sobao. Kamu di sobamu na so giwonto muna. Di sobamu na so tinada muna. Jale kot dulu ka do amu martanyang. Jadi sonari penunga di botobe. Di patudu Yesus Kristus matu boru-borui. Ima nama nobba. Tu debata alana debata tod di ido manang sedia pe marsoba tu debata dang kolek kosiat dulu manang di dia pe. Jadi sudah akan buni patar di ban Yesus tu parokuani. Ini mah amang pandita. Mau lihat? Mau lihat te godang amang pandita husasoy. Jalan atung takas. Napingan atau persejari ada mabet Yesus mamulus yang dua Samaria di doko Yesus aik hanguluan ngade pato orang nakingani jala dipangido perempuan itu tu Yesus si aik hanguluan ya sunang mawas jalang ipinato orang Yesus be ahadu nabuni ipatudo Yesus do aha nabuni jala aha na di rohani perempuan Samaria. Sonari amang padita si manukalit. Ado na masa dukkoni. Jala ahado na niya jarahon ni taringo sungod dia dalan na barita na uli di baritahon. Boy amang si manukalit ti patorang sotik. Maldong ang maliate. Oke. Mulai tegorang tu amang pandita purba na menukun sada panukunan naringgan didok dimulai di hari Kamis uluana panandingan ni sahalat Samaria. Panidangion. Panindangion. Oke. Ni sahalat Samaria. Baik. Didok sangonon di persyaratan di hari Kamis pakatayan ni Yesus dohot parampuani mansohot dina ro akasisiani tumpe longgang nasida ala
makatai ibana dohot sahalak para perempuan dan pola disukun nasida alai pitor ditogihon nasida do ibana asa marsi pangano. Nah, tuhita amang daina di Bibel Yohanes pasal 4 ayat 21 di dok sangonon. Adorangi disosoi akasisiana ma ibana ninnama mangan maho guru mangan maho guru alai ninnama mandok akasisiana adong do diau si panganon naso binotomuna ya tikiro Yesus pajupang doho perempuan di Samaria lean jotuau aek ya Roma perempuan on dan anong iboko tiba ya ya mulu leko aek dakya haus yanau ya apa si seanon dan yatu sim nasida malah didok sangonon gabininna si seanna ma sama nasida ai adong do ulaning na membuan si panganon tu ibana om masada gabe si pikiron ni sisean ai pikir adong do mangaliat tu ibana si panganon ya Roma Yesus dungi ninna Yesus ma mandok nasida si panganon doi diau na mangulahon lomoni rohani na marsuru au dohot paujukon ulaonna. Jadi dihita saluhutna amang dahinam. Ya. Adong sada perintah. Ya. Tuhita taulahon na di bagasan Bibel na didok tu Tuhan. Ya. Unang songon si seanon. Ya. Isu do mangalemangan. Ya, api Yesus didok audo si panganon doi di au na mangulahon lomoni rohanin na marsuru au. Nah, songonon sada kutipan di bagasan persejarah di hari Kamis didok songonon. Manobu jolmatu haluahoni do hirim ni rohana. Jala dibain ibana ganu partikian laho mengajarhon akasisianna i hinarikotna mamaritahon barita haluahon tu sadok jolma nang tu nasida na di luar ni bangso omma sada tugas ya na dibain Yesus buama akasisian di luar ni bangsona dibaritahon barita na naninggan ya, di pasal tu parupas Samaria di pasal musen tu sisianna asalam rikot sudena na dibain barita ni tu Yesus om masada persejarah di hari Kamis na boy upatoroka saudik tu suku-suku ni amang pandita purba. Jadi ripunan ni persejarah pala di Sangobason di mana maruluan nakaningan panidangion ni halak Samaria. Halak Samaria ima boru-borui nagabe sada panidangion dungju pangibana dohot Yesus Kristus. Ditugu ibana maka donganna aka ale-alena manangna aka dongan sabagasna rotu Yesus nagabe marsobbana sida tutu. Jadi ima sada panidangi lamu torop halak tarsiar jala manobatu Yesus. Boru-borui manggobarhon hapor siaon na daulat di Kristus marpuaso. Gabe sisean na tutu ditubuhon tubagasan harajaon ni debata. Gabe sahalak si buah barita naudi. Halak na manginumaik hanguluani ditoppa gabe matamual na mangulu. Pajakon gabe silehon dengan bahasa ni Kristus di bagasan toddi. Tudos may songom matamual namar julat-julat di halongonan.
lao pasabab pon nasa jolma jala paheheon nasida naneng matei malungun minum sian aek anguluani. Jadi naing mahita pita gabe panidangion ni debata dakolan boru-boru Samaria itape naing mahita tutu gabe panidangion ni ngolutas ganu are gabe torop hala ubbege barita nauli barita haluaon dongatta bongot tu surgo para jalan itu hatta salen lelena songoni mana gabe ripuna di sejarah kita apalagi sangobason saya di batama mangaramoti kita. Amin. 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 Mulai tegodang tu amang pandita kuta soit nama bansa da rimpunan tu hita noaing tapangi doma haredian ni amang pandita purba nalaho patupahon tangiang panipuli upasaha ma tu pendeta purba. Tapasada marohata tapoduk manang semajujung ta matang yang mahita. Ada Tuhan Jehovah debata nahusobahami na jumadiho kami. Madok maliati hami Tuhan di patikienon. Ada di leko di hami tikin alehet. Nalau mangarang-rangi. Nalau maparsiajari parsiajara sikolo sabat. Anggia ma Tuhan hatani debatan naku parsiajari hami. Boyo Tuhan gabi bohal di ngulu nami. Bohal nami lamanomu halorom napa dua hali. Anggiat ma Tuhan akan hinaholongan ni rohan no begi hatani debataon. Boy Tuhan gabi bohal ni hami. Bohal ni no begi Tuhan. Lau majakon majalo jala lamanomu nomu halorom napa dua hali. Saya sama Tuhan dosa nong hulahu kami di bagasa paktikianon. Asa sude Tuhan tanging no pasangan no pasat tamyo Tuhan tuho. Boy ma Tuhan di jaloho jala boy Tuhan dialu sopa tangyang namyon dopak tulomo ni roham Tuhan. Saya sama dosa nami matanya kami tuho Tuhan di bagasan gua ni Yesus nang mati humukop kami. Amin. Amin. Mulai tegodang tu hita salutna terinobi tu naposuni Tuhan amang pandita M Tasoit to amang pandita E Purba. Jadi itu hita amang dainang namanaton ABM Ministry on saya anggiat mahita like, subscribe, dohot komen di kolom komentar na adong di YouTube ABM Ministry on. Ya, kami natulu mandok tu hita Horas. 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 Horas.